kuv yeej hais rau neb ob tug ko hais tias neb yeej cov lus tsis tom thawj na mas neb tsis tau tias neb mloog cov lus sab nraud lawm na. Seb sawv daws pom zoo li cas, kuv yeej tsis pom zoo li. Kuv hais rau peb cov thawj coj no na, qhov kuv hais lawm no mas vim rau qhov tias hauj lwm ces zaum no peb pom tias pawg ntseeg tab tom kws muaj kev sib tag no yog, ces kuv kuj tau hais tias neb ces zaum no ces peb muaj cov kwv tij kws lawv tau tawm hauv pawg ntseeg mus lawm ces tsis paub tias saum no yuav tsum tshuav li cas ces qhia rau peb cov ntseeg paub. Qhov no kuv tseeb nyiam ntawm kuv yeej tau hais no yog tias qhov yuav muab txiv ntshiab nkaug rau nom rau tswv mas kuv hais ncaj rau peb tias kuv yeej tsis muaj lub siab kws yuav hais li ntawd, tab sis txiv ntshiab tias kuv soj tau mas qhov no vim kuv tau hu li ntawd ces kuv tsis yog soj nws tiam sis vim rau qhov hnub nws los hais tias mus txog li ntawd lawm no ces kuv tias ua li puas tseeb los cuav es cas los yuav los mus hais li ntawd tias twb mus txog Thaib teb, mus pom lawv vaj lawv tsev, mus txog lawv nrog lawv noj lawv nyob tau zoo thiab txom nyem thiab no ces kuv tias ua li yog li xwb ntshiab tuaj txog ntawm nej no no puas txog no ces kuv tau mus npa li ntawd na, kuv tau sau ntawv mus nrog npa sib tham thiab mus li ntawd tsis yog hais lus tiam sis yog sib tham ntawd ces kuv yeej tham li hov. Yog tias qhov kws yuav nug txiv ntshiab li ub li no no ces kom tias muab npov rau nom ces kuv hais ncaj rau peb tias zaum no ces peb tso tias kuv nkaug los kuv cia kuv yuav lub ntawd na, cia kuv yuav lub ntawd hais tias kuv xwb tho nej yuav los yuav tsis yuav los xwb, qhov twg los nej tias nej yuav. Wb yuav mas vim rau qhov tias wb yeej cov txhaum ne, wb yeej txhaum ces wb lees yuav tag nrho tib si xwb os. Qhov thib peb lawm mas txiv ntshiab hais qhov kws sib txawv ces kuv hais ncaj tias txiv ntshiab tias wb muaj teeb meem sib txawv, kuv ntxeev rau tswv ces kuv paub meej li ntawd. Tias tom ntej no mus nws tias yog tub twg nom nte es yog tsis yog hais tias kuv hais xwb no los zoo, tsuas yog ua tau li ntawd ces zoo thiab xwb, kuv kuj tsis nyuaj siab. Nyob rau kuv paub li ntawd xwb. Txiv ntshiab cov lus kuj yog ib yam hais uas kuv mus tsis tau ho yeej ntxoov qhov no mloog los kuj tsis mloog, kuv xav kuv lub kev xav mas mloog thiab kuv pom txog kuv tsis txog thiab xwb, kuj tsis muaj ib lo hais tias coj mus npov rau nom rau tswv thiab. Tsis thiaj tuaj nug thiab es koj mus pom ntawm no nyob li cas, ua cas tsis nug ho mus nug tid? Es kuv nug nej, nej puas hum nej xwb mog? Yog tias hum nej no ces lwm hnub kuv nug nej mus, kuv nug hum nej no ces kuv yuav, tsis hum no ces saib ua cas xwb. Txoj kev nug kuv mus txog tias zaum no koj nug tau na. Lwm tus kuv tsis paub tab sis kuv thiab koj ces koj txawm kav nug tau. Kuv tsis nyiam zoo li koj. Yog mas txawm koj tsis nyiam zoo tab sis zaum no yog kuv pheej nug pheej taug koj ces kuv mus ces koj kwv taug li kuv taug ntawd seb kuv muaj los sib pom ntes kuv xwb na. Saib yus puas pom lawv noj nyob li cas tiag tiag no xwb. Kuv mas raws kuv lub siab xav mus xav li ntawd. Tab mas ntawm neb mas neb kev xav mas txawv li cas los neb kev xav neb yeej tsis tau zaum ua ke tham. Neb kev xav mas neb yeej yog tab yus muab xav ces tsis ncaj xwb. Ntau kuj ntau xwb ces yuav. Ces no, lo lus tias zaum no mas peb kev ntag kuv cov txiv thiaj mus xov vaj xov tsev tag niaj hnub nim no los kuj ib nyuag qhov ob nyuag qhov ces ua teeb meem tiag rau kuv xwb. Txiv Tshiab ua tsaug koj hais txog koj cov txiv, kuv tsis paub, koj nqa pes tsawg daim kuv tsis paub. Tab sis koj saib koj puas tau nqa xwb. Kuv yeej tau nqa koj cov txiag na. Koj nco ntsoov tias thaum kuv nqa koj cov txiag tseeb tiag hnub no koj hais tshwm lo lus ko kuv paub tias koj xam puag thaum los. Thaum koj rov qab los txog nram tsev kuv nug koj tias tshuav cov txiag li cas koj hais rau kuv yom, thaum ntawd mas ib yam puag tab yog txhiaj tsav nyuam qhuav hais ntawd tus xwb tsis muaj ntawv dab me dub na. Thaum ntawd mas koj hais tias koj nrog kuv tham koj tias thaum ntawd wb yog kheev lam yog zoo hnub no mas tej zaum twb tiav thaum ntawd lawm yom. Kav chawj kuv mus lawm ces tshuav ob daim txiag xwb ces kav chawj koj sim koj, koj hais ntawd yog lo nus koj mus tau hais os. Kuv tsis tau hais os. Ok, kuj yuav li ntawd, mas yog tias cheem tsum no los kuv mam them cov txiag rau koj yom. Them yuav. Tsuav yog hais tau them, them yuav. Ces kuv hais rau koj tias kuv mas yeej ua saib tsis taus koj yom. Koj nco qab ntsoov tias qhov wb los nyob teb chaws no mas ib qho ob qho wb sib pab ua mas yog yom. Thaum koj hais koj mus hais rau Nyab Laj tias kom ua lub tsev, kuv poob nyiaj tom qab koj tias koj mam them kuv yom. Ntsiag to tav no, thaum cov av wb yuav cov av pem koj kuj hais tias tseg kuv yuav ib tog, yuav tog pem, thaum kawg koj tias kuv yuav tog nrad. Kuv kuj tu rau koj, kuv lav tu rau koj tag ne. Nim no koj tso kiag, pav kiag cij liag los txauj kuv tus ntsws liag pob tag ne. Tej no kuv twb tsis tau hais koj ne. Tu rau koj yuav tag, yog no koj tseem yuav mus li thiab. Ces kuv yeej zoo siab yuav li qhov koj hais, koj txiv hais koj yeej ua tias li ntawd ncaj ncees kuv yuav li hov. Txhua yam kuv pom tias koj li no yeej yog lawm ces peb yuav li ntawd xwb. Peb tsis pub tham, peb yuav li ntawd tab sis peb lo lus mas peb tau mus xaus li no na, peb tsis pub neb sib cav. Txawm li cas los, txawm li cas los neb hais neb ob cov lus yeej tsis tom thawj yeej mus tsis tau. Yog hais los kiag tso tag nrho pawg ntseeg no rau peb pawg ntseeg pem mas leej twg mas kuv tsis paub. Tab sis rau ntawm kuv tus kheej mas hais no, hnub no peb kev sib cav sib ceg, peb kev ua plaub ua ntug mas muaj no tab sis peb kev kwv kev tij peb paub peb yuav pub lawm, peb tsis tau tias peb yuav cais os. Yog nej yuav cais no mas nej tsam hais meej, yog nej tsis cais nej hais meej, kuv mas kuv yeej hais tias kev pawg ntseeg kuv yeej mus lawm, kuv yeej tsis nyob pawg ntseeg lawm, tiam sis yog kev kwv kev tij kev noj kev haus kev sib pab dag pab num li cas kuv tseem yuav pub lawm. mas seb sawv daws coj seem twg kuv mas kuv mus seem ntawd. Kev plaub kev ntug hnub no peb sib ces hnub no tas los kaj ntug muaj li cas kuv yeej mus. Ib chim kaj ntug muaj hauj lwm dab tsi peb puas ntug li mas peb txhob muab cov qub dim rau qhov tshiab li hauj lwm. Mas seb sawv daws mus seem twg kuv mus seem ntawd li. Leej twg txiav, leej twg txiav ces txiav. Kuv mas kuv thiaj tias kuv txiav tib kuv tsis txiav, tab sis mas yog hais tias muaj ib tug noj mas tsis txiav mas yeej txiav mas leej twg mus kuv hais ncaj li. Yeej hais ncaj. Kuv ntsia ntawm qhov muaj kev noj kev haus caw tuaj, yog tsis tuaj ces txiav xwb, yog tuaj ces tuaj luag twb tsis pub ces twb tsis txiav xwb. Kev plaub kev ntug peb hais kev plaub kev ntug tab sis kev ua hauj lwm tag npaum peb ua peb mas peb txhob muab cuam txheej ntau yam ntau tsav rau hauv. Mas zaum no yog tias peb los mus sib kho tag cov no lawm ces ntej qab tom ntsis leej twg yuav tshwm qhov twg no los peb ntsib tus ntawd peb yuav tsum mloog kom meej pem qhov ntawd. Peb txhob lam hnov cov lus sab nraud tuaj li hov nej puas khuv siab li hov, kuv kuv khuv siab li hov. Kuv yeej tau siab ntawd yog kuv tias kuv mloog cov lus sab nraud tuaj xwb kuv hais ntau, tab sis mas cov lus sab nraud kuv hais tias qhov muaj ntawm nws ntawm kuv, kuv maiv xov tooj hais kiag ntawm ncauj, kuv yuav tau ntau ntau, yog tias kuv nyiam hais cov sab nraud kuv hais ntau. Xaus li ntawd xwb, ntawm tshuav qhov twg thiab peb sawv daws xaus. Kuv ces muab xaus li ntawd yog tias peb qhov ces xaus li no tab sis yog ib yam li kuv tau tias tshuav cov npleb cov no ces yog peb noj mov peb ua ke cov mus sib tu li no xwb. Kuv no kuv tsis paub li, cov chaw koj nqa los peb sawv kuv tsis paub. Yog saib koj nco peb tsawg. Peb nyuag tib peb, kuv xav tham ib los rau peb tias txawm yog tias peb tawg lawm thiab peb tsis tau tawg no los peb sib faib cem faib qhov qus xwb peb txhob sib cav. Yog tias peb sib cav ces zoo peb saib xwb yeej tsis zoo rau peb saib li. Peb sib faib ces peb cia li sib faib kom qus thiab peb sib tham kom nkag xwb. Qhov ntawd zoo dua, peb ib leeg hais no peb lub qhov ncauj peb npog tau. Luag tias ncauj rag ces koj ntsaws tau tiam sis ncauj tib neeg yeej ntsaws tsis tau lawm. Peb yuav paub tias yog no peb hais no qhov tes ua li peb hais, cus mas cus tias tau tau no los tab sis mas tshwm tom tej mas ib txhia mas yeej hais tias yeej tsis tau kiag xwb no mas. Ua no ces peb hais tias peb kho ces kho kom zoo, kho kom tas no ces peb kho tas ces koj mus txhob zog qhov twg kuv mus txhob zog qhov twg no ces qhov no ces kuv xav tias kuv yog ib leeg me nyuam ntawm nej. Peb yuav li ntawd xwb. Hauj lwm tias peb yuav li ntawd tab sis peb tuaj sib cav sib ceg tab sis tsuas ua tav no tsov no lawm dhau tod peb txhob zoo li qhov no thiab os. Tsuas tias cov tsis tuaj mas npua sib nrwg ho cov tuaj npua sib kws. Tus yog tsis npum qhov twg mas hais tas qhov ntawd mas tas qab li. Ua li no rau peb kom peb nco ntsoov rau cov nom tswv, thaum Vam Ntxawg nyob kuv nco ntsoov Vam Ntxawg lo lus Vam Ntxawg hais ne. Thaum Vam Ntxawg yeej hais kiag rau peb cov ntseeg tias nej puas nco Vam Ntxawg lo lus Vam Ntxawg yeej tias nej cov ntseeg mas zaum no hnub no nej yeej zoo thiab tom qab mas nej zoo nej ob lub nrig nej rov qab los sib ntaus nej no kiag xwb ntag. Kuv yeej hais tseeb tseeb rau nej tom qab saib nej puas muaj na. Yog tias nrog niaj hnub no peb pheej los sib ceg xwb mas peb no peb ob lub nrig peb pheej los sib ntaus peb no. Peb yuav tsum zam qhov no rau kom dhau qhov no mas yog tias peb ua no ces nom tswv luag hnov luag yeej rau ris yeej khaum tuaj. Mas qhov no mas kuv xav tias peb tham los peb tham qhov twg los peb tham tau qhov yuav tau thiab yog mus tau xwb. Mas kev sib tham peb tham li no yog, peb sib tham li txawm tias muaj qhov ncauj qhov sib sib li rau leeg. Ces peb tuaj ces hais sib hais hnyav tab mas sawv daws siab ntev. Peb hais tas peb muab tso qhov no xwb peb tsis, peb hais tas qhov twg zoo peb yuav qhov twg tsis zoo los peb muab tso pov tseg mus li na. Sib tham mus xaus li ntawd tab sis cov tuaj tom peb nyiam yuav nyiam tuaj ces mas nej mus nej nqa seb tsawg lub mus lawm. Zaum no nej mus mas nqa seb. Cov uas